Tere, mina olen Ere Reisalu. Ma tutvustan põõsaid. Räägin lähemalt sellest, mille järgi tunneb põõsad ära ning milliseid põõsaid Eestis kasvab. Põõsad sarnanevad puudega. Enamasti on nad puudest madalamad. Puuvars on tüvi. Tüvi on puitunud. Puitunud vars on kõva ja tugev. Varsi katab koor. Kui puul on üks tüvi, siis põõsal on mitu puitunud tüve ehk vart. Põõsa varred ei kasva nii kõrgeks, jämedaks ega vanaks nagu puutüvi. Põõsaste võra algab maapinna lähedalt. Põõsad kasvavad nii metsas, aias kui ka pargis. Metsas kasvavad põõsad on metsapõõsad. Metsapõõsas on näiteks sarapuu. Sarapuu on kõrge põõsas. Tema keskmine kõrgus on kuni 8 meetrit. Sarapuu õitseb varakevadel. Tema pikad pehmed isasurvad levitavad liigutamisel kollaseid tolmupilvekesi. Emasõied on tillukesed, mille punga tipus on näha väikest punast tutikest. Septembris valmivad sarapuul pähklid ja sarapuud kutsutaksegi pähklipuuks. Paju kasvab niisketel niitudel, jõgede, ojade ja kraavide ääres. Kevadel lihavõttepühade ajal tuuakse tuppa valgete urvadega pajuoksi. Ühes pajuurvas on koos palju pisikesi õisi ja sellel slaidil all vasakul ongi näha õitsevat paju. Ka kibuvits on põõsas. Kibuvits on metsik roos. Temal on kaunid sametised õied ning pärast õitsemist valmivad punased viljad, mis on väga vitamiinirikkad. Kibuvitsa oksad on täis teravaid ogasid. Ja kibuvits on näha sellel slaidil paremal. Ja keskel on kibuvitsa marjad. Aias kasvatatakse marjapõõsaid. Marjapõõsad on näiteks mustsõstar, punane sõstar, karusmari ehk tikker, aedvaarikas. Marjapõõsaste marju kasutavad inimesed toiduks. Nad valmistavad nendest marjadest mahla, moosi, kompotte, aga samuti kasutavad nad marju ka kookide ja tortide valmistamisel. Ilupõõsaid võib leida aedadest ja parkidest. Inimene on istutanud need sinna iluks. Ilupõõsad on näiteks sirel, lumimari ja roos. Sirel õitseb mais-juunis. Tema õied on lõhnavad ja värvuselt lillad, sinised, violettjad või valged. Ilupõõsas on ka lumimari. Lumimarja päriskodu on Põhja-Ameerikas. Tema viljad on mürgised ja neid ei tohi süüa. Ja sellel slaidil on lumimari all vasakul. Ilupõõsas on ka roos. Tema kroonlehtedest toodetakse roosiõli. Roosisorte on väga palju, umbes 25 000. Puhma kohta öeldakse kääbuspõõsas, aga ka poolpõõsas. Puhmad on mõne sentimeetri kuni poole meetri kõrgused taimed. Puhmavarred on puitunud, nagu ka põõsaste ja puude varred. Ja puhmavart katab koor. Puhmad kasvavad enamasti metsas ja soos. Puhmad on näiteks mustikas, pohl, sinikas ja kanarpikk. Pohl ja kanarpikk on igihaljad taimed. See tähendab,
et nad on aasta läbi rohelised. Nende lehed ei lange talveks maha. Nii nagu on näha ka sellel slaidil ülemisel pildil pohla, mille lehed on rohelised valge lume taustal. Alumisel pildil on aga õitsemas kanarpikk. Mustikal ja sinikal langevad sügisel lehed. Kevadel kasvavad neil uued lehed. Nemad ei ole igihaljad taimed. Aitäh, et kuulasid, vaatasid ja arutlesid, kuid kindlasti saab teadmisi põõsaste kohta juurde neid lähemalt uurides.